Shalom Manginang, Horas, pajupang musai tadi programon, ima program ibadah minggu di tanggal 21 Juni 2026, di minggu patoluhon dong Trinitatis. Turupun di jamitata di mingguon di enat sian kitab sada Musa, bidu 20 sada, mamuka sian ayat walu, tolas proyek 20 sada. Di balasan topik di minggu, saluhu do di ramonti di bata, pemeliharaan Allah yang universal. Turupun di jamita, dohot file word, bui mata jahat di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Amanginang kisah cinta segitiga antara Abraham, Sarah, Hagar termasuk doon sada kisah nama saya terkenal di halak Kristen. Bahkan sampai di bahet do gabe sada upasa anak ni si Abraham si Ishak habis mangan marisa ninna. On mabuktina ala nunga jok di bege jol ceritaun gabe hafal. Alai jam tata sadarion dang nalah mambas si Ishak manang si Sarah makna. Alai si Hagar do naposoni si Sarah na ditopot si Abraham jalalas tubun anak maibana dibain magorang si Ismail. Jadi dina sahali mertangiang si Abraham ujui si Abram do pegorna di balasan tangiangna di pasati bana ma holsoni rohana tu di bata. Alai Tuhan mate son margeleng nama hape au. Gabi halak tubuh di bagasan jabuk kuma si tean au inna. Jala dia lucu di bata matangiang nai di dokma dang ibana tumiakko naruar sen butuham idona tumiakko. Orang ini tidak akan menjadi ahli warismu melainkan anak kandungmu. Dialah yang akan menjadi ahli warismu. Nina di sada Musa 15 ayat 4. Dungi di pasal di batama baga-bagana tu si Abraham. Bereng magudang ni akabitang dina di langit. Songoni magudang ni pinoparmu baheno kusugut. Aledung di pasal di bata baga-bagana dang mamitor di pasal di bata sudina di dok nai. 25 tahun nai pe baru mak samar dengan pamatang si Sarah persudut nai. Ada orang somasai sangaro putus asa si Sarah gabe di do ibana matu si Abraham nunga disudati Jehovah au mangit tubu ua topot mah tobaku asa maruli au sian ibana mando si Hagar. Alana sausa perbesi Sarah pai mahun hasa saut nihatan di bata gabe di pasahati bana mat si Hagar hatoban nai tu si Abraham asa anggiat tubon anak si Abraham sian si Hagar gabe margeleng maibana adong masih bon margana. Dukumar dengan pamatang si Hagaron, gabe lias maharwa ibana mangida si Sarah na mandulon. Tersinggung masih Sarah. Gabe marumutungut ma ibana tu amatana si Abraham. Ay na gabe si pele do bereng ibana tu au dinna. Tupa ala nasoboy margelengi harwa au. Jadi dia lusi si Abraham ma. Badia mahotu si pangi. Ay na po somdo ibana. Hatuban mudo ibana. Horo indu somangna. Somang nau. Buasa gabe tu au humaramutungut dinna. Puasa gabe tua humang halu-halu inne bana. Ujungna sian mulai saleleng na tinggal si Hagar di jabuni nasida disiksa si Sarah mai ibana. HP tongon lagi merdekan pamatang ibana. Sarah menyiksa Hagar yang pada saat itu sedang dalam keadaan hamil. Aladang tahap si Hagaron sanga makabur ibana sian jawi. Alai mami torrodo suruh-suruh ni debata mengabati lakana. Di ma Hagar sia dia doho jalan yang tu dia doho mardalani ho so binoto nang tu dia tujuanmu. So sudah lagi merdekan pamatang musema ho. Jalu si Hagar ma tuan dakku boto nang tu dia ulau alai dangolo biau tinggal di si. Alana dak tahap biau. Ai disiksa indu semakku do di sini na. Alai didok suruh-suruh no matibana. Mula maho tu soranganmu. Pauduk maroham mangulu ibana. Ai patoropokku situtuma pinoparmu uga bedang habilangan sugot dibain hina toropna inna. Ida ma tubun anak maho jalabahin magwarna Ismail ai nunga ditangi ho Jehovah hina dangolmu. Maras ni roh masih Hagar ubege baga-bagani dibatai gabe di guaribana masumur inganan perjupangan ni ibana dok dibatai El Roy lapatanna debatana mardida Allah yang melihat jalan di dok ibana ai ngahui dabe ibana na mardida au. Nah, taberang haturangan turput dari sunah manginang ayat 2 tu ayat 14 on ma taringot tu na manat merpikir ada orang so membuat keputusan. Jadi dong ditubut si Sarah si Ishak diber si Sarah ma marmiami si Ishak kondo si Ismail. Kebeso go maruhana laus disuruh ma metana si Abraham asa diusir na si jawi si Ismail do to maknai si Hagar. Airang adong jabar ni anak ni hatobani diartam sogut ni na si Sarah. Jadi si Sarah dosa si congna na pasahatun si Hagar tu si Abraham. Asa margeleng si Abraham sian si Hagar. HP dung hamil si Hagar gabe disiksa ibana do. Dung hipa si Hagar tubuh geleng na si Ismail gabe disuribana do si jabui. Amanginang om majadina molodang adong posniroh di hatan di bata. Ketika orang-orang mencoba membantu Allah menggenapi janjinya, ujungna gabe rudut do.
manat mahita dinana membuat haputusan. Sotung do alana hurang bijak mabain haputusan, dang holak kita narugi ale mangararati sa tujol man asing. Gabi do si Hagar do si Ismail korban, alani haputusan si Sarah do si Abraham. Manat ma pikiri sotung salah mangalaka, sesal kemudian tiada berguna di napat dohat di hati Indonesia. Unang alana salah membuat haputusan, sehingga perdonganan, sehingga hubungan namar keluarga. Patu pahod do namura manginang, molo padenggaton mauldo. Ayat 15-10 sia El Roy atau Tuhan melihat. Di son Hagar telah sampai pada titik terendah. Nga sudah be aik si idumun. Sudah nang si panganon. Jeladang arong jabu ditongan itu tobaki laho inganan maradi. Ujung nagabe di tadi konibana masih Ismaili di toroni rabana met-met. Jela di paholang ibana madiri nasi tidak ada naki. Aidang tarpai ida ibana ma tidak ada naki. Alai Roma suruh-suruh di bata mano si Hagar di dokma. Unak ko mabir ay nunga ditayhod di bata suara ni dadanaki. Hehe maho buan manadanaki ay bahinoku do ibana gabi bangso na bulun. Dungi di patonggor di bata mata ni si Hagar gabi di berang ibana masa ada mual disi. Di isi ma tabu-tabuna jala di painom ma tu dadanaki. Amang inang adong do jala gudang do pasu-pasu ni di bata sa sitong na di parmulota. Alai jojo doon hulip sian pamerengan ala ni gudang ni persoalan dohot padelian ni nguluta. John Calvin mandok nasubui pe berengon ni jol mapasu-pasu ni dibata ala nang tertutu do pamerengan nasida ala ni padelian. Sumurna binerang si Hagari nda ada sumurna barui sian mulanai penung adong sumuri disi. Alai ala pusus asa ibana gabedang tarbereng ibana be. Molo holan nama dele do hita gabedang arong be pakirimon. Jala molodang arong be pakirimon di nguluta on mana saya olo mak benjol mai membuat jalan pintas di ngoluna. Tuhan tidak menuntut umatnya untuk menjadi manusia yang kuat, tahan uji, tahan banting. Tapi Tuhan menginginkan umatnya untuk jujur. Oleh karena itu, libatkanlah Tuhan di dalam setiap perjalanan hidupmu. Pangidoma na lehonon nado. Ta pangidoma hagugoon sian dibata, asa dibatau kita menghadapi akan persoalan di nguluta. Hati yang gembira adalah obat ninna di bibeltai. Jadi molo saya madele do hita gabe mago mahirs ni roha. Terkadang awanginang pertolongan Tuhan itu lebih dekat daripada yang kita kira. Saya olo do masa gabe sia dalan nasu terduga-duga do ro pangurupion. Pertolongan Tuhan bisa datang dengan cara yang tidak kita duga-duga dan dari orang-orang yang tidak kita sangka-sangka. Asal maporsea hita di berang di batado sudinai jala di botu ibana doi. Nah ayat 20-20 ada. Jadi di sarion di batado dadanaki do to makna tinggal manasida di halongonan namar gor elaparan. Jala dialap si Ismail masa halak boru Misir gabi oronna. Dang pola takas memang ise do gor ni istri naun ale molo manghiuton tradisi di gereja adong dua persina manginang. Molo di kitab Yobel sada kitab apokripa dang masuk ke Bibel didok di sisi ma gor ni persoduk naun. Alai molo manghiutot tradisi di Targum dot Midras on buku tafsir perjanjian lama Persia halak Yahudi. Didok disi dua hali do manguli si Ismailon. Istri na parjolo margor si Adasya manang Aisyah. Alai ala hurang ture pangarangena di nati kiro si Abraham manopot si Ishak gabi di pasirang ibana ma. Dungi mangoli mamusa ibana tu istri na paduahon margor Petuma manang Fatimah molo bahasa Arab. Jadi molo gorni istrina dang pola takas memang dipabo di bibeli alai gorni anakna do boruna adong do tersurat ima sine bayot dohot boruna si Mahalat jala haduan si Mahalat ondo nagabe istri ni si Esau anak ni si Ishak tabiar mai di sada Musa 20 sia taida mai di sona manginang di peyop di bataro hatana tu si Abraham di sarion ibana do si Ishak anak ni hatoban na dipabali jala terpujung. Lobis yani di bata do boru ni si Ishak gabe dalan perdamaian lau pasadahon muse dua keluarga na berkonflik ima poparan ni si Ishak dohot poparan ni si Ismail. Jadi dahula poparan manang garis keturunan na di pasu-pasu di bata ala itu sudi halak do tudos mau tuhatan ni Yesus iko sudengga do amuna songon amamuna na di banu gijangi molo hola dongan muna do dihaholongi hamu ai parjahati pe holong do rohana tu dongan na. Jadi mahasuruan muna sian nasida ida madebata napa bisaron mata niari tu akka parjahat nang nabonar di parodo udan tu parrohana tigor nang tu akka napargeduk. Tuhan tidak membatasi kasih karunia-Nya hanya kepada kalangan tertentu. Allah mengasihi seluruh ciptaannya dan kasih Allah itu universal, tidak terbatas oleh jarak, suku atau etnis. Nasi pasatoni jamita manginang adong dua na parjolo tangihon masuarani Tuhani. Nunga di pasar di bata baga-baga na tu si Abraham alai boy do gabe dang sabar di bana paimahon. Jolma do na olo Moses sin hatana. Ale molo debata dakya
dan ditiup ibana hatana. Jadi tabuan masuk di persoalan ningulut tu di bata asa ibana patuduh dalan. Asia berapa na di pasal ibana dohol soana tu di bata. Mate nama au somar geleng gabe hal ama namanian artakku ni nebana. Unang mata buat salah keputusan ditikin muruk kita. Karena percayalah, keputusan yang diambil ketika marah hanya akan berujung malu dan membawa penyesalan. Daktari mau ikon hujupangi sonari nina pas lagi muruk. Tuma aku mau nang amanginang daripada gabe masa ma akan sopor lu masa. Baru muse mungkin hiado hita mengalami gabe boy lam lubang ati-ate manang lam torang pikiran molodong martangi yang iba. Jala si patah olo do gabe adong sahat ide-ide manang solusi na baru molodong martangi yang iba. Adong ma sahala amana poso na baru mangoli kebetulan terkendala ma ibana tu parhepengon ala tongon lagi marsahat istrina. Jadi ala ni pojok ni pikiran doh borak ni si taonon martangi yang ma ibana huhut saya tu matangis. Dung sidung martangi yang lasar podum ma ibana. Dan sedia leleng dung ma ibana mangarimangi ma ibana satokin lau ma kiri tudi ma jo ibana lau mangulu hepeng. Songgot gabesa ma turuhana coba ma jo hujupangi lai sia duanan. Mungkin olodo rai ibana mangrupi. Sebelumnya dia tidak kepikiran tentang nama itu. Dung martangi yang gabe songgop warni lain isia dua ni turuhana. Itu makanya jol mamanginang pertolongan Tuhan bisa datang dengan cara apa saja dan dari tempat yang tidak terduga-duga. Jala solusi yang baik hanya dapat dihasilkan oleh hati yang tenang dan kepala yang dingin. Napa duahon saluhu do diramoti di bata. Kasih Allah itu universal dan tidak terbatas. Dang orang bangsa Israel na diramoti di bata. Alai taida ma do sihagar nah la misiri dihaolong di bata. Jadi disarihot Tuhan do dohot aka bangsa asing. Jala di zaman sonari jojo do adong suku-suku songonon. Hola Jesus do dalam dohot haluaon do tangoluan. Jadi songot dia mahala parugamon asing na somana da Jesus. Apakah mereka diselamatkan? Nah di Roma 2 ayat 10 aka hala naso Yahudi naso mananda patik diuhumi di bata manghihuton pati natar surat di rohana sida dohot panggoran di rohana sida. Di Lukas 12 ayat 10 lalu di dok godang ma siluluat tu pangalehon na godang jala godang ma tungguot tu panahatan ni na godang. Orang yang tahu banyak akan dituntut banyak, sedangkan orang yang tidak tahu tapi berbuat kesalahan tuntutannya lebih ringan. Di dok si Paulus dia dopan di bata dang adong ibarna Yahudi manang Junani hatoban manang anak mata bawa manang perempuan aisara do hamu saluhuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Imajo na boy hubagi kami. Mudah-mudahan maon boy bang rupiah kadongan. Tinalo para deho jamita tuari mingguan. Maliate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.